Pilersaalerneq Station Nordillu oqaluttuassartaa. Aallakaatitassiarlu Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaraa. Erinarsuut aallaqqaatigisarput angalaarfissat qaninaassanagu Henrik Lundip taalliaraa Qallunaat erinaataannik erinalik. Erinarsortuupput Nuummi 60-ikkut missaanni atuartut 7. klassimiittut, Knud Petersen organisti noqartilimmik iniuasoralugu siulersortigalugulu. Erinarsuutip taassuma versiisa ilaat aallakaatitani tulliuttuni ilisarnaatitut aallaqqaataasassapput. Erinarsuut taanna nalaatsortumik qinersimanngilara aallaqqaatissatut. Nunarput kaajallanniarlugu pilersaaleramali siulitta periaasiat atorniarlugu aalajangersimavunga. Tassa pujorsiuteqarnanga allanilluunniit atortorissaaruteqarnanga seqineq, anori, sikup pissusia sammivii sarfarlu najoqqutariniarsimagakkit. Aamma siullersaalluta angalaqqajanngilagut. Siulerpaarsuatta saniatigut nunarput kaajallallugu qangali nunap assiliorneqareersimalerpoq. Taamaammallu piareersarnerup annerpaartaa nunalerutinik sammisaqarnerusimavoq, atuagarpassuarnillu angalasarsimasut allattarsimasaannik misissuiffiulluni. Kiisalu angalasinnaalernitsinnut nunatsinni namminersornerullutik oqartussat soqutiginnilluarlutik aningaasaliisimanerat assorsuaq qujanartuuvoq, pilersaarutillu timitalerneqarneranut tunngaviulluinnarluni. SAS nunatsinnilu timmisartuutileqatigiit immikkoortuat GLACE aamma iluaqutaaqqaat silaannakkut angallassisuugamik. Taqussagullumi KNI-miit Royal Greenlandimiillu isumagineqarlutik. Kiisalu sakkut assiliinermullu atortut tamarmik Nuummi Notabeneminngaanniit tunniunneqarsimallutik. Tamakkulu tamaasa iluaqutsiullugit aallarsinnaanngorsimavugut. Aallakaatitalli aallaqqaaserlugit nunatta kaajallanniarnissaanik pilersaalersimanera Atuakkiorfiup saqqummersittagaani ateqartumi Tumit normu 3-mi 1991-imi allaatigisara issuaavigitsiassavara. Nunatta avannaarpiarsua siulerpaarsuatta ukiut tuusintilippaaluit matuma siornatigut angallavigisarsimasaat ukiorparujussuit ilisimaneerussimalluni. Ukiut untriitallit missaat ullumikkuminngaanniit siusinnerusumik nassaarineqaqqissimavoq. Ukiut 1900-kkut aallartinngitsiartut Robert Peary Qalasersuarmut avannarlermut kajungerluinnalerami siullersaalluni ukiuni nutaanerusuni Avanersuup tungaaniit nunarput avannamut isulerpaa qalasersualiarnissaminut sungiusarlunilu piareersarnermini. 1906-8-mi Mylius-Erichsen siulersortigalugu qallunaat Tunup avannarpiaa ilisimaneqanngitsoq nunatta avannamut isua tikillugu ilisimasassarsiorfigaat. Angalanermi tassani Mylius-Erichsen, Høeg Hagen kalaaleqaterpullu Jørgen Brønlund ajunaarput. Tamatuma kingorna ingerlaannangajattumik nunatta tunuata avannaarsua avannarpiaalu ilisimatusarfigineqarlutik angallaviulersimapput sivisunngitsunik akunneqaannartartunik. Angalanerit qallunaanit siulersugaasut atortorissaarutillu helikopterikkutut ittut nalliutinngikkallarmata tamatigorluinnaq kalaallinik peqataaffigineqartartut pissaqarniarnermut qimmit paarinissaannut angalaarnerillu iluatsilluarnissaannut isumalluutaasarsimaqisunik. Suli Nuummi ilinniartuutillunga 1960-ikkut aallartilaarnerannili takorluulersimavara nunarput ukiuni aggersuni kaajallannialunniarlugu sapinngisamillu takusassarsiorfiginiarlugu periarfissakka najoqqutaralugit. 62-iminngaanniit 72 tungaanut timmisartortitsinerup iluani suliffiga iluaqutsiullugu nunatta ilangaatsiarsua angallavigaara. 1972-iminngaanniillu 76-imut Danmarkimi aviisiliortunngornerat atuarfianni ilinniarnera naammassereerakku suliffiga aqqutigalugu takunngisama ilaat aamma ornissinnaalerlugit. Periarfissarli pitsaanerpaaq 1977-imiit 87-imut atuuppoq. Kilisaatini naammaqqutaasarallartillunga immiussissutinnguaq Kalaallit Nunaata Radioata pigisaa nassartuaannagara iluaqutsiullugu ukiup affangajaa avataaneereeraangama ukiut tamaasa qaammaterpaalukasiit takorusutakka soqutigisakkalu ornissinnaasimavakka piffissap aalajangersimasup iluani uteriarnissannik isumakuluuteqarpallaarnanga. Piffissallu taassuma iluani nunatsinnik kaajallaanniarnera pimoorullugu piareersarsinnaalersimallugu. Siullermik avannaani Issittumi angalasarneq Diskobugtimi meeraaninniit tipisilaarsimasara paasisaqarfiginerujumallugu Avanersuaq ornittalerpara. Nunattali ilaa sunaluunniit minnerunngitsumillu Kujataani savaateqarfiit aamma tikikkumasarlugit. Pisuinnarmi angalaarneq sisoraasertuniluunniit ingerlaarneq pilersaarutinut ilaammata sammivakka. Avanersuarmiikkaangamalu periarfissaqartillunga qimusseqataaneq mininaveersaavissortarlugu. Nunarpummi kaajallanniarsariniarlugu takorluuigama motoorilinnik atortoqarani pissasoq. Siunertaavormi qangarsuaq siulitta nunarput innersoramikku ingerlaarnerat takorluukkersaarutigalugu atuakkiariniarlugu. Piffissarlu atugassaq sivisussagaluarpalluunniit angallavissatut takorluugara aqqutigeqqaarniarlugu. Taamatut ingerlaarusaartillunga takorlooruminartinnerusarakku siulersuagut nukingattorsuunatik innersueruttuleramik qanoq ilaatigut inuuniarsimasut. Angalanerit annikitsunnguit aallaqqaataagallarput. Soorlu illoqarfiit akornanni pisummik sisoraatinilluunniit ingerlaarnerat. Savaateqarfiit angallavigisarneri puigunaatsut ilagaat. Alianaarsaarfiusarlutillu inutsialassuarnik naapitaqarfiusartut. Kangerlussuarmut Sisimiuniit aqqutaa takisoorsuunngikkaluarluni pineri tamaasa allakkoorfigisarlugu sungiusarfitsialaavoq. Ukiuunerani Diskop iluliumarna aamma ississinnaasartukasiugami misillertitsisinnaavoq. 1983-imi inoqanngitsukkut angalanivik siullerpivoq Upernaviup avannannguaniit Innaanganermut sisoraatinik ingerlaarnera. Tassa atuagassiami tumini allaatigisimasama ilaa taamatut issuaaffigilaariarlugu 1991-imi upernassakkut aallariartorfipput Station Nord oqaluttuarilaaqqaarallassavara. Silasiorfik Station Nord 1952-imi upernassakkut sanaartorfigineqalerpoq, siullerpaamillu silap qanoq inneranik nalunaaruteqarluni maajip 15-ianni 1952-imi. Amerikamiut 1951-imi upernassakkut Thulemi mittarfiliorlutik aallartikkamik pisarnermittut ungasippallaanngitsumik ajornartuulernermi mittarfissamik qinerlilersimapput. Soorunami aamma avannaarsuata silaanik nalunaaruteqarfiusartussamik. Taamaalillutillu aalajangersimallutik nunatta avannamut kangimut isorpiaani mittarfeqalissasoq silasiorfeqalerlunilu. Amerikamiulli namminneerlutik mittarfiliorlutilluunniit silasiorfiliunngillat. Aningaasalersuisuupput, suliarli tamanna Nunatsikkip taamani GTO-mik taaneqartartup ingerlappaa. Sanaartornerullu annersaa qallunaat suliffeqarfiannit Aasapaali aamma Knudsenimit ingerlanneqarpoq. Taamanikkut sulisut arlaqaalupput, silasiortut raatiulerisullu sanaartornerlu piareermat taaneqareersutut 15. maj 1952 silamik nalunaarut siulleq aallartinneqarpoq. Taamanerniillu ullup unnuallu ingerlaneranni arfineq-pingasoriarluni silap qanoq innera nalunaarutigineqartalerpoq. Tassa nalunaaquttap akunneri pingasut qaangiunneri tamaasa. Oqartariaqarpoq Station Nord Pituffimmi mittarfiliornerup kingunerisaanik pilersinneqartoq. Taamanikkummi sorsunnersuup kingulliup soraarnerata kinguninnguatigut nunat kangilliit killiillu sakkulersuutinngikkaluarlutik sorsuunnerata sorsunnermik nillertumik taaneqartartup nalaani pisariaqavissimavoq tappaviniinnarsuaq silasiorfeqarnissaq. Ukiulli ingerlaneranni atortorissaarutit nutaaliaasut saqqummeraluttuinnarmata Amerikamissaarlu sipaarniarneq sakkutooqarnerup iluani malunnarsiartuinnarmat Station Nordip ingerlatiinnarnissaa Amerikamiut soqutiginnaariartorpaat. 1972-imilu aasaagaa Station Nord inuerullugu qimanneqarpoq. Tamannalu peqatigalugu Danmarkimi silasiorfeqarfiup silap qanoq inneranik nalunaarutit isumaminnik ingerlasut siullersaat juunip 30-anni 1972-imi Station Nordimi aallartippaa. Silap qanoq inneranik tappavanngarsuaq nalunaarutit timmisartornerup iluani pingaaruteqarluinnarmata. Ukiuni pingasuni Station Nord inoqanngilaq. Danmarkimili illersornissamut tunngasunik ingerlatsiviusut akornanni oqallinneqatsiareersorlu sakkutooqarnermut ministereqarfiup Station Nord tiguaa ammaqqillugulu septemberip 15-ianni 1975-imi. Taamanerniillu qallunaat sakkutuuisa qimussimik alapernaarsuisut Sirius Patruljemik taaneqartartut nakkutigisarilerpaat tallimanik inoqartillugu ullormullu marloriarlutik, tassa ulloqeqqanut unnukkullu arfinernut silap qanoq inneranik nalunaaruteqartarlutik. Inuttaasut tallimaasut silasiorfiup saniatigut silasiorfiup illuutaasa aserfallattaalinissaat mittarfiullu aputaajartuarnissaa isumagisassaraat. Ukiup kaajallanneranut qaammatit amerlanerpaat apummik mittarfik qallersimasarpoq. Perserajummallu aputaajartuartariaqartarluni. Upernalernerani sivisunngitsumik miffigineqarsinnaaneq ajorpoq. Aput aaqqaarsimaleraangat sioraq marrarasaartuugami aqilluttarmat. Sialoqanngeqimmalli sivitsunngitsoq parnukkaangat miffigineqarsinnaaqqilertarpoq. Oqartariaqarpormi mittarfik ukioq kaajallaasivillugu atorneqarsinnaasoq atorluarneqaqalunilu. Station Nord nunatta avannamut kangiata isorpiangajaaniikkami sikuissananilu umiarsuarmik tikinneqarsinnaanngilaq. Atortussallu tamarmik timmisartukkoorlugit aggiuttariaqartarlutik. Ukiorpanngortuni silassiortut Amerikamiut nunani allamiullu qalasersuup avannarliup qinitaani puttaarujussuarni saatsersunik silasiorfilerlutik silap pissusaanik arsarnernillu sarfamillu misissuisut akunnittarfigaat. Taamaammallu sulisut inaasa saniatigut tikeraanut illuaraqarpoq marlunnik. Aammalu qimussimik alapernaarsuisut Siriusikkut aqqusaaraangamik akunnittarfimminnik illunnguaqarlutik. 1991-imi Station Nordimiit Pituffiup tungaanut sisoraatinik ingerlaaraluttuarluta Kangerlussuarmiit apriili naalersorlu aallarpugut. Angalaqatikka aallakaatitani tulliuttuni tusallattaartuarumaakkagut tassaapput Kaaleeraq Bech, 41-nik ukiulik, Johan Brandtilu, 45-nik ukiulik, tamarmik Sisimiuneersut. Kangerlussuarmi unnueriarluta Pituffimmut Amerikamiut timmisartuannut ilaasartaammut ilaalluta Pituffiliarpugut. Nunatsinni timmisartortitseqatigiit Grønlandsfly nunatta iluani timmisartukkut angalaarnitsinnik ajunngisaaqaluni isumaginnittuugallartillugu. Angalanerli pilersinnagu Danmarkimut sakkutooqarfinnut pisortaqarfinnullu angalanissamut tunngasunik ataatsimigiaqattaartarnerit SAS-ip pitsaasaaqaluni isumagai. Ukiuni qulini timmisartornerup iluani suleqataasimagallartillunga SAS-imilu ukiuni pingasuni angallannermut tunngasunik ilinniartuusimagallartillunga suli puigorsimanngimmannga qujanartumik. Pituffimmi marlunnik unnueriarluta qallunaat sakkutuut timmisartorsuannut ilaalluta Station Nordip tungaanut tingiinnaqaagut april 25-anni 1991-imi. Orsussaq timmisartup orsussaa aamma kiassarnermut atorsinnaasoq 20 tons ilaaqatigalugu. Pituffimmiinnitsinnut atatillugu taanngitsoorsinnaanngilara tassani sakkutuut qallunaat sinniisuata major Thomsenip ikiortaasalu Jakob Jaalillu ikiuukkumatulluinnassusiat. Suna tamaat ajunngitsuliutigaat biilertulerluta angallatariluta atortuttalu misissoqqissaarnerani ilisimannittut tamaasa ikiortissagut attaveqarfigiortorlugit. Thomsenillu angalaarnissatsinnik soqutiginninnera ikiuukkumaneralu pissutaavipput sakkutuut timmisartuannik Station Nordimut ilaasinnaalersimanitsinnut. Aallalivillutami allaffiani naggataamik ataatsimeeqatigigakku qullersaqarfimminit allagarsiani takutippai imaqartut qullersaqarfiup timmisartunut ilaaqqusimanngikkaatigut pissutaasumilli taasaqaratik. Uffalu takoreerput takornarianik ullut tamaasa ilaasoqartoq. Anilersungalu Thomsenip qungujulluni nipikitsuliorfigivaanga. Naveersileruma oqaannarumaarpunga aallareersusi aatsaat allakkat tigusimallugit. Taamaammat nunatta kalaaliinnarnik avannaqqunneqaqqaarnerani Thomsen ullut tamangajaasa eqqaaneqartarpoq assut qujamasunnertalimmik. Taarpara Station Nord timmisartukkuinnaq pilersorneqartoq. Ukioq kaajallallugu petroleum kiassarnermut atugassaq timmisartullu aqqusaartartussat orsussaat sapaatip akunnerini marlunni pingasuni aprilip qiteqqunneraniit maajip ingerlatilerneranut Pituffimmiit qallunaat sakkutuut timmisartuannit Herculesertungaannik tankersuarnut marlunnut immiullugu ullormut marloriartarlugu assartorneqartarpoq. Tankersuillu siuleriillugit inissitat marluk akornanni issiavilippajulluta inisseqaatigut nunattalu ilaanut suli takusimanngisatsinnut kajungerfigeqisatsinnulli aallarulluta. Station Nord akunnerit marluk sinnilaarlugit ornipparput. Qanilliartortillugu igalaatigut itsuakulaaleraluttuinnarluta. Pissangamisaarattami. Ukiut arlerlugit nunap assingi nunarput kaajallallugu alanngaarsinnaannguusallugit isiginnaartarnikuunermik silaterpullu ersareqimmat Atitsinni nunat suut takusinnaasugut eqqorikannertalereerpugut tikitassarput qanillaleriaratsigu. Pituffik upernaarpallareersimasoq massa suli sikkorikkaluaqaluni qimakkatsigu akunnerit marluk qaangilaarlugit timmereerluta nunnikkatta anillariaqaagut 25-nik issilluni anoreqaranilu suli Avanersuarmit qimatatsinnik silaannarnerulluinnartoq. Inutuannguit tallimaasut ulappupput. Timmisartumiit orsussaq ruujoritigut tankersuarnut kuutsillugu. Taamaattormi kutaarpaatigut tuperfissatsinnillu unnersuulluta. Timmisartut Twin Otterit marluk aamma mitsimapput, sunaaffa Canadamiut Amerikamiullu qallunaamik ilaqarlutik puttaarsuarnik misissuisut timmisartui inuttaalu angerlariartungaalersut. Taakkua piffissaqarnerugamik inussiarnerluinnaqaat. Qujanarnersaappulli Siriusikkormiut qimussit ataatsit marlunnik inuttaqartartut ippassaammat tikissimasut naapikkatsigit. Aqqutissatta ilangaatsiarsua illungatuaaniit qimussersimagaat naapitaminnillu oqaluttuulluta. Aamma allagarsiassakka Station Nordimiipput Siriusikkut Københavnimi pisortaata major Palle Noritip allagai. Taanna ikiuukkumatoqisoq allassimavoq aqqutaani illuaraatiminni petroleumik nerisassanillu pisariaqartitatsinnik pisinnaasugut. Kalaaliminertornerusussaagatta-lumi annermik ammassanik panertunik orsulersortakkatsinnik sunaaffa Siriusikkut qallunaaminiutaat inuulluutigisarumaarlugit. Nunatta Radioaniit immiussissutinnguaq Pituffimmut angutinngitsoornikuummat atorfissaqaqimmallu utaqqilerparput. Aqaguaguanilumi tikiummat aallariaannanngoqaagut. Siriusikkut qimussersui naapitagut Københavnimut pisortaqarfiat pitsaasaaraluaqisut sakkutuut pisortaaneqarfiat Danmarkimiittoq pilersaarusinnut tapersersuivallaarsimanngilaq kalaaliinnarnik peqateqarniarnera patsisigisimanerlugu. Ulluni marlunni utaqqinitsinni timmisartoq petroleumik assartortoq ullormut marloriarluni tikittarpoq Pituffimmi takornarianik ilaasoqarluni. Ullaap tungaani tikikkaangamik unnukkut aappassaaneernerani utertartunik. Taakkua takornariat qallunaat Amerikamiullu assut piffissaqarfigalugit inussiarnersaarfigineqartartut inukeqimmat maluginngitsuunngilarput. Uagukasiit sumi tamaani angalaarsinnaatitaagaluarluta Station Nordimi inuttaasa illuannut ineqorsaarneqanngilagut. Iserlugilli takunngitsoorumajunnaarlugit taamaattoqannguanngitsoq allakkerisarfimmik ujarlertuusaarluta nerisarfiat imaallaat isitsiarparput allakkanillu nassiutassatsinnik tunillugit. Immikkupajaartitaanerpulli narrusuutiginngeqaarput. Atortussagut tamaasa pigigatsigit nerisassaalatsinngeqajutalu. Ugguarpugulli Station Nordip inuttavii tamaasa neriartoqqusimannginnatsigit tupitsinnut tiitortikutsoorlugillu. Taamami tukkuitsigisut akerlianik pisimassagaluarpagut angalaarnissarsuarput kisiat eqqarsaatigisimanngitsuugutsigu. Nunatsinnimi angalaarluni asimi inoqatit naapillugit inuilaami ineqorsaartarneri sungiusimagatsigit taama avinngarusimatigisumi misigisarput kingorna eqqaasarparput. Quianartortalerneqartarpormi aasiit tamakkuli ukiamut atuakkami saqqummertussami atuarneqarsinnaajumaarput. Amerikamiut Canadamiullu ataatsimik qallunaarlallit aallarnissarput akunnermik sioqqullugu pulaarpagut inuulluaqqiartorlugit. Qanittukkullu ingilluta analertornissarput ilimananngimmat anartarfii misilippagut kingornatigullu uffakutsoorluta. Qujakuttooriarlutalu anigatta tallimarsuarnillu equutissanik tunisilluta qiimmareerluta aallariartuinnaqaagut. Aallakaatitallu tulliani aallaqqaarnitsinni misigisagut tutsiukkumaarput. Aallakaatereerparput Nunatta Avannaarpiarsua immikkoortuni 13-iusuni siulleq.